Point ooda een Perspective sennen, waut wie doa woaren rutkjrieen von doa. Ekj jleew, daut diat nich lang en ons Läwen, bat wie bie soon Punkt komen, wua wie sajen, okay, life is not fair. Daut Läwen, daut es nich fair. Ekj jleew, daut fangt veleicht aul bie junk aun. Wan jie kjliene Kjinja beobachten doonen, de Kjinja, dee jleewen, oh, okay, de Elren jlikjen daut aundre Kjint bäta, ooda soo irjent waut. Ooda veleicht best en de School jewast, denkj jie daut noch, aus jie en de School wieren, un dan de Liera haud veleicht een Student, waut de Favorite wia. Un, ooda veleicht bie de Oabeit, schaufst ieescht bie de Oabeit, du best emma aun Tiet, jieda Dach kjemst nenn un deist dien Bastet un dan hast du eene Promotion. Du hast noch een, veleicht es daut de näakjste Staup opp un du jleefst, jo, dit woat mie trafen, dan kjricht dien Frint daut äwa, ooda dien Coworker kjricht daut. Oba soo sent väl Dinja em Läwen, wua wie jleewen, wäajen ekj soo sea jeschauft hab, ooda wäajen ekj soon Gooda sie, dan traft mie waut Goodet hia. Un dan oba kjricht de Näakjsta daut enne Städ. Soo, ekj well vondoag de Jeschicht derchgonen von, wie nanen daut de Jeschicht von dän veloarnen Sän, opp Enjlisch the prodigal son. Un ekj jleew, daut es eent von Jesus siene most known, de Jeschicht, waut de mieeschte Menschen kjanen doonen. Ekj jleew, doa sent väle Jeschichten, waut doa jeschräwen sent, waut met dise Jeschicht influenced sent. Veleicht Movies, waut doa jemoakt sent, waut doa disen Thema haben. Oba ekj well een kjlien bät vetalen von woo ekj dise Jeschicht emma hab vestonen, aus ekj oppwoss, un woo daut nu een bät gechanged haft. Soo, ekj jleew, fa ons mieeschte Menschen, wan wie dise Jeschicht horchen doonen, dan es de Fokus aun dän Brooda, waut doa es wajchjerant, nich? De veloarna Sän, dee waut doa wajchrant, un dan kjemt de, waut kjricht de Besennunk, un dan kjemt hee wada trigj, un de Voda, dee fat am aun, un daut Poat. Un daut es uk een goodet Poat von de Jeschicht, oba ekj jleew daut nich, daut daut de Punkt es von dise Jeschicht. Ekj jleew daut nich, waut de Jeschicht bloos aun dän jinjren Brooda, bloos aun dän sikj haundlen deit. Un, oba daut es, waut ekj emma denkjen deed. Un dan lota docht ekj soo, okay, well, daut haft veleicht dolla met dän Voda to doonen. Un ekj jleew, daut haft uk noch väl met dän Voda uk to doonen, oba de Uasoak, de reason, wuarom Jesus dise Jeschicht vetalen deed, daut es noch waut aundret. Daut haft dolla met dän eldren Brooda to doonen, soo aus ekj daut nu vestonen doo. Un ekj weet uk mol, ekj hieed eene Bootschoft von een Maun Joaren trigj aul, waut daut soo rutbrinjen deed. Un ekj docht soo, man, daut deit de gaunze understanding von dis Text changen. Oba daut deit nich groot daut gaunz changen, oba daut deit waut biedoonen, waut wie ea nich seenen doonen. Soo, wie woaren dise Jeschicht derchgonen. Ekj woa nich jieda Point derchgonen von daut, oba wie woaren jieda Varsch äwaläsen un woa wie daut met bekjikjen, waut daut to sajen deit un wuarom Jesus dit sajen deit. Soo, ekj woa een kjlien bät en Kontext dan saten. Soo, dise Jeschicht kjemt von Lukas Kapitel 15. Lukas Kapitel 15. Un bat hia too, Jesus es nu aul sea popular jeworden. De Menschen, dee kjanen am aul sea goot en de area, wua hee ministering deit. Un hia sent een poa Dinja, waut Jesus bat hia too aul jedonen haft. Hee haft een Jung von Doot oppjewakjt. Doa wia een Storm un hee deed dän Storm met siene Stemm sajen, dee sull stell sennen, un dan wort de Storm wajch. Hee haft mearere Demons, Fienten ut Menschen rutjeschmäten. Hee haft eene sea kranke Fru jeheelt. Hee haft Jairus siene Dochta jeheelt. Hee haft 5000 Mana met äare Famieljes toop jefeet. Hee haft de aundre 72 Jinja rutjeschekjt, waut uk soone Dinja deeden. Menschen jeheelt un hee funk aun sea väl Bootschoften to sajen, räden von de Pharisees un de Scribes, waut dee aules doonen. Un hee deed noch groots ea dit, deed hee een Maun, waut doa uk sea krank wia, hee deed dän aun Sabat heelen. Soo, hee wort aul sea, sea popular. Un dit es met waut Jesus deed, nich? Un hee kaun soo aun sien Läwen aunkjikjen un sajen, man, dee woat nu sea famous. Nu woat hee kjennen sea gooda Leida woaren. Un dan sajcht hee ieescht waut, waut de Menschen bloos nich nengonen kunnen. Dise Pharisees especially, dee, nu woat hee wäajen dee waut sajen. Un bie Jesus, ekj well daut no dise Dinja aula oppbrinjen, daut es woo daut bat nu es. Hee es sea famous, de Menschen en de gaunze Jerusalem un Israel, dee kjanen am aul. Hee haft väl groote Dinja jedonen. Un nu, ekj jleew, de Farisäa un de Schreftjelieede, dee wieren bat nu en däm Plauz. De Menschen kjanen an aula. Un nu kjemt doa een niea Maun, waut doa nich mol een Farisäa es, un nu fliegen de Menschen aula hinjaraun no dän. Un soo, de Pharisees, dee jleichen daut nich. Un soo nu well ekj en Lukas Kapitel 15, Varsch 1 derch 3 läsen. Daut sajcht hia: Dan brochten aule Taxkollekta un Sinda sikj noda no Jesus, am to hieren. Oba de Schreftjelieede un de Farisäa grunzen doaräwa un säden: Dis Maun nemt de Sinda aun un at met an toop. Doaropp säd hee to an dit Jlikjnis. Soo, dit es de Kontext. De Pharisees, dee sagen daut, okay, de Sinda un de Taxkollekta, de sea oaje Sinda, dee komen aula no Jesus, dee komen noda no am. Dee wellen, waut emma Jesus haft to offering, daut wellen dise Sinda aula. Un soo de Farisäa, dee seenen daut. Un dan Jesus, dee sitt daut aul, waut dee en äare Jedanken haben. Un dan sajcht hee dee dise näakjste dree Jeschichten. Un daut sent dree Jeschichten, dee haben aula dänselwjen Thema. Dus de Jeschicht von de veloarne Jelt. De Fru, waut een bät Jelt velieren deed, un dan finjt see daut, un dan daut es, es see sea froo un roopt äare Frind toop, un dan es de Jeschicht von de 100 Schop un daut eent, waut doa veloaren es. Un dan es doa de Jeschicht von dän veloarnen Sän. Soo, daut haft aula waut to doonen met something, waut doa veloaren es un wada jefungen. Un woo de Menschen sikj sullen omgonen, like, woo de Menschen sikj freiden deeden, ooda freiden sullen, wan doa irjent waut, waut doa veloaren es, waut doa jefungen es. Soo, dan woa wie nu nengonen, ekj woa de Jeschicht nu äwaläsen, von Varsch 11 bat 32. Ekj woa daut soo opp Plautdietsch äwa to läsen. Dan säd hee uk: Een jewessa Maun haud twee Säns, un de jinjsta säd to sien Voda: Voda, jeff mie mien Poat von Aufgoot, daut mie traft. Un hee deeld daut, sien Goot en. Un daut dieed nich lang, dan pakt de jinjsta Sän sikj aules toop un reist wiet von Hus en een framdet Launt, un doa vemecheld hee sikj sien Goot derch sien willet Läwen. Un aus hee ieescht nuscht mea haud, kjeem doa eene groote Hungaschnoot en daut Launt nenn, un am fäld daut aun aules. Dan jinkj hee un vemieed sikj aun eenen Launtboaja un dee schekjt am opp de Stap toom de Schwien heeden. Hee wudd sikj aul jieren de Moag met de Aufschluwen jefelt han, daut de Schwien fräten, oba kjeena jeef am dee. Oba aus hee to Besennunk kjeem, säd hee to sikj selfst: Woo väl Oabeida haft mien Voda, dee jenuach Broot toom äwjen han, un ekj mott von Hunga omkomen. Ekj woa mie oppmoaken un mien Voda gonen, un ekj woa to am sajen: Voda, ekj hab jäajen die un dän Himmel, ekj hab jäajen dän Himmel un uk jäajen die jesindicht. Un ekj sie nich mea daut wieet, dien Sän to heeten. Lot mie een von diene aunjenomne Oabeida sennen. Un hee jinkj doaropp loos un kjeem no sien Voda. Un sien Voda sach am aul von wiet auf komen, un am jaumad daut äwa sien Sän, un rand am entjäajen, un foot am om un jeef am een Kuss. Dan säd de Sän to am: Voda, ekj hab jäajen die, uk jäajen dän Himmel jesindicht, un ekj sie daut nich mea wieet, dien Sän to heeten. Oba de Voda säd to siene Kjnajchts, siene servants: Brinjt mol daut baste Kjleet häa un trakjt am daut aun, un nämt siene Haunt un steept doa een Rinj opp sien Finja, un brinjt am Schoo toom auntrakjen, un brinjt een jemastet Kaulf häa un schlacht daut, un dan well wie äten un froo sennen. Wiels dise mien Sän wia doot un hee es toom Läwen jekomen. Hee wia veloaren un hee es jefungen jeworden. Un see fungen aun froo to läwen. De elsta Sän oba wia opp de Stap. Un aus hee noda no Hus kjeem un de Musikj hieed un sach, woo see daunzen, roopt hee sikj een Kjnajcht han un fruach, waut doa väajinkj. Un hee säd to am: Dien Brooda es jekomen, Un dien Voda haft daut Mastkaulf jeschlacht, wiels hee am jesunt wada haft. Dan wia de elsta Sän doll un wull nich nengonen. Dan jinkj de Voda rut un prachad am, nen to komen. De Sän oba säd to dän Voda: Kjikj mol, aul dise Joaren hab ekj die jedeent un sie die niemols jäajen aunjewast. Un du hast mie niemols eenen Bock jejäft, daut ekj met miene Frind kunn een huagen Dach läwen. Oba daut disen dien Sän kjeem, dee dien Goot haft met Huaren vemäakjelt, hast du fa am daut Mastkaulf jeschlacht. Hee oba säd to am: Mien Sän, du best emma bie mie, un aules waut ekj hab, es dient. Daut es doch gaunz aum Plauz, daut wie een frooen Dach fieren. Wiels dien Brooda wia doot un hee es toom Läwen jekomen. Hee wia veloaren un hee es jefungen. Soo wiet fa de Jeschicht. Soo, dise Jeschicht es veleicht een bät lenja aus väle Jeschichten waut Jesus vetalen deed. Dit es een Vejlikjnis, opp Enjlisch nanen wie daut een Parable. Hee well doa een Point rutbrinjen. Es veleicht eene woare Jeschicht, es veleicht nich, daut es nich really de Point, oba dit sent waut Jesus sajen deed, toom Vejlikjnis brinjen. Un soo, nu woa wie ons mol een bät doonen, wie sent een Pharisee. Un wie hieren daut, wie sent Schreftjelieede, wie sent Farisäa, un dit es daut ieeschte Mol waut wie dise Jeschicht hieren doonen von Jesus. Soo, Jesus fangt aun, hee sajcht to ons, wie sent de Pharisees hia, un sajcht to ons: Okay, doa es een Maun met twee Säns. Un doa es een junga un een elsta Sän, un de Junga, dee well sien Aufgoot, sien Hab un Goot von sienen Voda. Un daut sajcht doa en Varsch 12, daut de Jinjsta säd to sienen Voda: Voda, jeff mie mien Poat von Aufgoot, daut mie traft. Un de Voda, dee deelt daut uk fuaz en. Soo, en aundre Wieed, wanea doonen see daut, een Voda, wanea doonen Elren sien Aufgoot aufjäwen? Wan see doot sent. Soo, de Jinjsta Sän, daut es, wan hee sajcht to sienen Voda: Voda, ekj wensch, du wieescht doot. Ekj well mien Jelt, jeff mie daut Jelt bloos mol, ekj wensch, du wieescht doot. Soo, daut es waut de Jinjsta Sän aunfangen deed. Un waut deed de Voda? Well, dee jeef am daut uk. Un soo, eena kaun nu ons een bät nenloten en de Farisäa, waut wudden dee denkjen äwa soon Stekj? Daut Jesaz, wan eena em Oolen Testament läsen deed, wan doa een Sän es, waut doa soo sea jäajen aun es, un siene Elren wudd cursing un Gott wudd cursing, dee sullen dän steenjen. Daut es waut daut Jesaz sajen deed. Soo, ekj jleew, de Farisäa, wan dee dit hieren doonen, dee woaren sikj sea haben oajren äwa dän jungen Sän. Un soo, de Voda, dee jeef daut Jelt un de Jung, dee packt opp un kjaft sikj eene niee Koa un foat veleicht no Las Vegas or something. Un met aul sien Jelt un vebrukt daut aula. Daut sajcht hia en Varsch 13, un daut dieed uk nich lang, dan pakt de Jinjsta sikj aules toop un reist wiet von Hus en daut framde Launt, un doa vemäakjelt hee sikj sien Goot derch sien willet Läwen. Soo, hee haft een sea willet Läwen. Un ekj jleew, dit es wäajen wie daut ons emma een Vejlikjnis met ons Läwen biedoonen, wie denkjen uk soo: Maun, ekj hab een sea willet Läwen jehaut, ekj sie krakjt aus dis junga Sän hia. Oba wie woaren wieda en de Jeschicht nengonen un ekj jleew, daut haft met ons dolla to doonen met dän eldren Sän aus met dän jungen Sän. Soo, hee reist wajch un soo aus wie weeten, daut Läwen, daut kjemt nich emma soo rom aus wie daut wellen haben. Especially met Sind, wan et met Sind to doonen haft. Un soo, daut sajcht en Varsch 14, daut aus hee nuscht mea haud, haud derch sien willet Läwen nu aul daut Jelt vebrukt, wia een groota Hungaschnoot, wia een Famine, wua nich mea väl Äten em Launt wia. Un soo, hee jeit dan en een von de Menschen en de Staut un frajcht, aus hee kaun bät schaufen fa am. Hee haft nu kjeen Jelt mea un soo, waut saul hee nu doonen? Hee saul Schwien heeden. Un wada, wan wie ons een bät nenloten, waut denkjen Farisäa äwa Schwien? Dee jlikjen Schwien nich. Wäajen daut es een onreinet Tia. Wan jie daut Oole Testament läsen, dan kjenn jie daut seenen, daut Schwien, daut es nich soont waut de Israels, de Jews sullen äten. Soo, dee hauden nuscht nich met Schwien to doonen. Soo, ekj stal mie väa, de Pharisees, dee denkjen doa veleicht äwa, Maun, ieescht mol sien Voda well haben, dee saul doot sennen un sien Jelt aula gonen vesprinjen. Un nu mank Schwien schaufen, like, dit es een bät sea oaja Situation hia. Soo, Pharisees un pigs, Farisäa un Schwien, dee gonen nich toop. Dee woaren sikj sea haben äakjlen äwa daut. Oba de Sän, dee es gaunz toom Enj, hee velangt nu mau rajcht daut Schwiensfooda to äten, oba dee jäwen am daut nich mol. Un soo dan sajcht et en Varsch 17: Oba aus hee to Besennunk kjeem, säd hee to sikj selfst: Woo väl Oabeida haft mien Voda, dee jenuach Broot han toom äwjen? Soo hee denkjt aun: Maun, mien Voda siene Oabeida han väl mea aus ekj hia ha. Un ekj sie dän sien Sän. Un dan denkjt hee soo: Okay, well, hia es waut ekj woa doonen. Ekj woa no Hus foaren, no Hus gonen un ekj woa mien Voda sajen: Hey, ekj hab jesindicht jäajen die un jäajen Himmel. Lot mie uk een Oabeida sennen. Ekj well nich mea een Sän sennen, wäajen ekj sie daut nich wieet, oba ekj well bloos een Oabeida sennen. Un soo daut es waut hee sikj denkjen, waut hee denkjen deed. Soo, hee moakt sikj opp un hee stalt sikj väa, waut hee sajen woat. Un ekj jleew, hia de Farisäa, aus see dit Poat von de Jeschicht hieren deeden, see woaren soo han jedocht: Okay, sea goot, du Sinda, du foa mol no Hus un woascht seenen, waut dien Voda woat doonen to die. Un see weeten daut, daut Jesaz, waut daut Jesaz sajen deit. Daut Jesaz sajcht, entwäda dee wudd sellen jesteenicht woaren, ooda hee wudd een Sklow sennen. Jo, nich mea een Sän, daut vesecha nich. Soo, waut woat de Voda nu doonen? Soo, de Pharisees, ekj stal mie väa, dee woaren han een bät jedocht: Okay, jo, see weeten aul krakjt, woo daut hangonen woat. Waut woat de Voda doonen? Well, hia es wua de Jeschicht gaunz omdreien deit. Un hia es wua de Pharisees un de Schreftjelieede, dee woaren sikj sea han vefieet, woo dise Jeschicht nu omdreien deit. Un dee, waut deit de Voda? Well, de Voda, dee es froo. Dee es froo, daut sien veloarna Sän no Hus kjemt. Sajcht hia: Un hee jinkj doaropp loos un kjeem no sien Voda. Un sien Voda sach am aul von wiet auf komen. Un hee neem sikj Steena un schmeet dee no sien Sän. Nu, daut es nich, waut daut sajen deit. Daut sajcht: Un am jaumad daut äwa sien Sän un rand am entjäajen un foot am aun un jeef am een Kuss. Dit es dän Voda sien Hoat. Soo de Voda, dee sieekjt aul no sien Sän. Hee kjemt am entjäajen. Un wesse Schreftliera, dee sajen daut, daut haft en de original language, daut haft soo met to doonen, daut hee es aul, de Voda, dee jeit aul wiet von Tus wajch, hee sieekjt no dän Sän, wua emma hee han jeit. Soo, hia es dän Voda sien Hoat to seenen. De Voda, dee sieekjt no sien Sän, de Sän, dee kjemt uk, un hee sajcht to am: Hey, ekj hab jäajen die, dän Himmel jesindicht. Un hee dreit om. Un beobacht daut, hee sajcht nich bloos: Ekj hab jesindicht un jo, nu jäw mie waut mie trafen deit. Hee sajcht: Nope, ekj hab jesindicht un ekj sie nich mea wieet, dien Sän to sennen, un brukst mie uk nich mea aunnämen, oba doo waut emma du west met mie. Daut es een bät waut hee, een Senn hee haft. Daut sajcht en Varsch 21: Dan säd de Sän to dän Voda: Voda, ekj hab jäajen die un jäajen dän Himmel jesindicht, un ekj sie et nich mea wieet, dien Sän to heeten. Soo, de Sän, dee must sikj hia sea deemootjen. Doa wieren soo aundre Oabeida jewast. Hee wist, daut sien elra Brooda wudd veleicht ieescht fa am, un dee wudd daut uk seenen. Soo, hee must sikj hia mol deemootjen un sajen: Okay, I don't care, wäa daut seenen deit. Ekj well mie deemootjen ver mien Voda. Hee kaun doonen met mie waut hee well. Wan ekj bloos kaun Oabeida sennen, waut ekj aul sea goot jedonen hab. Un soo hee must daut bat doa komen, wua hee daut seenen deed, daut hee jesindicht haud, jäajen wäm hee jesindicht haud, un waut am trafen deed un waut am nich trafen deed. Daut es krakjt waut et met ons es. Wan wie jerat sent, wie motten daut seenen, daut wie jesindicht haben, wie motten daut seenen, wäm wie jäajen sindjen doonen, un waut ons nu trafen deed wäajen de Sind, un waut ons nich trafen deed. Ons traft de Hal, ons traft nich de Radunk. Un soo, hia es de Voda, hee sitt daut aun un hee es sea, sea froo. Soo, ekj jleew hia de Farisäa un de Schreftjelieede, dee woaren sikj meist nich fausthoolen haben kunt. Dee woaren soo, okay, hia bat hia too horchen see, bat hia too wieren see, stemmen see fein bie dise Jeschicht bie. Un nu, daut sitt aundre, daut, ekj jleew nich, waut dee sea mootich wieren. Varsch 22 sajcht, oba de Voda säd to siene Kjnajchts: Brinjt eemol daut baste Kjleet, un soo hee jeef am aul daut baste, niee Kjleeda un schlacht fuaz daut fate Beest un nu well ons eene frooe Tiet sennen, hee sajcht. Un dan well wie äten un froo sennen. Wiels dis mien Sän, dee wia doot un hee es toom Läwen jekomen, un hee wia veloaren un hee es jefungen worden. Un see fungen aun froo to läwen. Soo, nu mott wie ons froagen, dan, wua es de eldra Brooda en dise Jeschicht? Bat nu too, wie seenen daut, waut met disen Jungen aunjeit. Wua es de eldra Brooda? Daut es noch nich to finjen, nich? Un ekj jleew, daut es nich een Accident. Daut es gaunz stell. Ekj läs een Commentary, een Schriewa, dee säd uk, daut eena hieet daut nich, daut dis eldra Sän dän Voda dankboa es, waut hee haft uk daut Oafgoot jekjräajen. Daut wia nich bloos de Junge, waut daut Jelt kjrieech, daut kjrieejen daut beid. Daut sajcht nich, waut de eldra Sän säd, okay, dankscheen, un deed doa ieescht waut Goodet met. Daut bewiest sikj hia, daut hee uk nich eene Jemeenschoft haft met sienen Voda. Wäa wia dolla veloaren, de Sän, waut doa wajchrannen deed, ooda dee, waut hia bliewen deed? Daut kjemt krakjt hia rut, daut dis eldra Sän, dee haud uk kjeene Jemeenschoft met sienen Voda. Nu komen siene true colors, siene Kjlieren komen nu rut. Un soo de eldra Brooda, dee sitt daut nu, waut hia passieren deit. Sajcht en Varsch 24: De elsta Sän oba wia opp de Stap, un aus hee noda no Hus kjeem un de Musikj hieed un sach, woo dee daunzen, un roopt hee sikj een Kjnajcht häa un fruach, waut doa väajinkj. Un sitt hee doa, waut en de Welt jeit hia aun? Sajcht de servant, sajcht, well, hey, dien Sän, ooda dien Brooda, dee waut veloaren wia, dee waut wie dochten, dee wia doot, dee es wada trigjjekomen. Dien Voda haft dän jesunt no Hus jekjräajen. Dien Voda haft daut Beest jeschlacht un nu doonen see eene Party han fa dän, wäajen hee wia veloaren, nu es hee wada jefungen. Un dis eldra Sän es doll. Sajcht hia, dan wia de elsta Sän doll un wull nich nengonen. Hee es nakjsch. Hee wull nich nengonen. Un dan jinkj de Voda rut un prachad am nentokomen. Soo, kjikj, daut wia soo dän Voda sien Hoat hia. Krakjt aus de Voda dän jinjsten Sän hinjaraun jinkj un wull dän wada trigj han un dän entjäajen kjeem, soo kjemt de Voda disen Sän uk entjäajen. Krakjt dan, waut hee doll es, de Voda, dee kjemt entjäajen un sajcht, dee prachat am uk nentokomen. Hee kaun uk Poat aun daut Party nämen un celebrating met an toop. Oba de Sän well doa nuscht von. Dan sajcht hee, dan säd de Sän to sienen Voda: Kjikj mol, aul dise Joaren hab ekj die jedeent un ekj sie niemols jäajenaun jewast un du hast mie niemols een Bock jejäft un daut ekj mie met miene Frind kunn een huagen Dach läwen. Soo hee es nakjsch. Nu, ekj hab die jedeent, ekj sie faithful jewast, ekj hab aul dise Joaren fa die jeschauft un jeoabeit un waut jefst du mie? Ekj hab kjeenmol eene Party jehaut, soo steit, un doch, hee es sea, sea childish, wudd ekj sajen. Sien Voda haud am uk krakjt daut jejäft, waut hee dän jinjsten Sän jejäft haud. Hee wia emma tus, hee haud access to waut emma dän Voda sient wia. Sajcht en Varsch 30, sajcht en, oba nu daut dis dien Sän, hee nant dän jinjsten Sän nich mol sien Brooda, hee sajcht daut bloos to sien Voda, dit dien Sän doa, oba daut es sien Brooda, un hee nant dän nich mol een Brooda. Hee sajcht, nu daut dis dien Sän kjeem, dee dien Goot met Huren vemechelt haft, hast du fa am daut Mastkaulf jeschlacht. Soo hia, wan du een Farisäa best un wan du dise Jeschicht horchen deist, nu jlikj woascht du met aun, daut Jesus, dee rät von die. Wan dit krakjt dän Trubbel, waut de Farisäa hauden met Jesus. See sagen daut, woo hee met dise Sinda un Tax Collector sikj omgonen deed. Soo, dis eldra Brooda, hee wia aufjenstich, hee haud nich Vejäfnis en sien Hoat, hee jeef nuscht aun rom, aun sien Brooda, aun sien Voda, hee wia doll, hee haud kjeene Leew en sien Hoat. Hee docht, daut sien Voda, dee wia am waut schuldich. Hey, wäajen miene Jehuarsom un wäajen ekj die soo fein jedeent hab, best du mie schuldich, Voda. Du sust mie uk soont jäwen. Ekj sie daut wieet. I deserve it. Un soo, krakjt soo de Farisäa, see dochten emma, wäajen see soo goot wieren un see, you know, see sikj auntrakjen deeden un de Jesazen, waut see hoolen deeden, see em Tempel emma wieren, see bäden deeden, met aule goode Dinja, waut see deeden, Gott, dee wia an schuldich. Nu komen hia Tax Collector un Sinda nenn en de Kjoakj un Jesus jeit no dee un jeft sikj auf met dee un well dee säajnen un well dee raden. Daut es nich, waut de Farisäa denkjen deeden. See hauden kjeenen Rum, kjeen Rum fa Jnod en äa Hoat. Bie an haud daut aula met Woakjen to doonen. Daut haud nuscht nich met Jnod to doonen. Oba waut sajcht de Voda? Soo opp Enjelsch saj ekj, it is fitting to celebrate, oba opp Dietsch sajcht et hia, daut es gaunz aum Plauz, daut wie een frooen Dach fieren. Daut es gaunz aum Plauz, daut es paussent, froo to sennen. Wan dee, waut doa veloaren es, jefungen es. Wan dee, waut doa soo goot aus doot wia, wada toom Läwen jekomen es. Soo, dit es Gott sien Hoat. Gott, wie kjennen sien Hoat hia en dise Jeschicht seenen un wie kjennen uk seenen ons Hoat. Soo, Gott, dee well han, aule Menschen sellen toom Gloowen komen. Jinjre un Eldre, hee es reed, to Menschen raden. Mie felt de Jeschicht von Jona em Oolen Testament bie, wan ekj dit hia, de Farisäa äa Reaction seenen doo. Jo, Jona, waut sull hee? Hee sull no Ninive met een Schepp un hee sull doa eene Bootschoft brinjen. Gott säd, hee sull. Un soo, Jona, waut wull hee? Hee wull nich. Hee jinkj no de aundre, Ninive wia doa un hee jinkj doa han. Un dan schluckt de Fesch am opp un brocht am doa no Ninive. Un hee säd oba to Gott: Gott, ekj wist, daut du wieescht rikj en Jnod. Daut es wuarom ekj nich wull dise Bootschoft hia brinjen. Jona wist, daut wan hee wudd dise Bootschoft brinjen, dan wudden de Menschen veleicht toom Gloowen komen, un daut wull hee nich. Dit sent nich Juden, dit sent Heiden, un dee kjennen en Hal nengonen for all I care. Daut wia sien attitude un sien Hoat. Oba daut es nich Gott sien Hoat. Ekj jleew, daut es een Vejlikjnis met ons Dietsche foaken, nich? Wie sent uk emma een bät, han emma sea toop, wie sent onse Community un han nuscht nich met Weltmenschen to doonen, nich? Wie jäwen nich sea leicht, ekj räd nich jrods bloos von ons hia bennen, oba as a whole, ekj jleew, wie Dietsche, wie han foaken dän Trubbel jehaut. Wie jäwen aundre Menschen en de Welt nich dän Chance, daut Jesus dee uk raden kaun. So, it is fitting to celebrate, daut es gaunz aum Plauz, froo to sennen. Dit es waut Jesus to de Farisäa sajen deed met dise Jeschichten, waut hee läsen deed. Hee säd: Dit es wua ekj sie, dit es mien Hoat, dit es dän Voda sien Hoat, un jie sent nich soo daut. Jie hauden junt uk sullt froo sennen, wan dise Sinda un Taxkolakta komen. See wellen jerat sennen. Jie sullen froo sennen, jie sent oba nich. Soo, ekj jleew, daut es de Punkt von dise Jeschicht. Daut es mea waut wie lieren kjennen, oba ekj jleew, daut es waut Jesus well to dee sajen. Wäajen wie weeten, daut doa sent de aundre twee Jeschichten, waut doa jrods ver dise Jeschicht sent, dee 100 Schop un de eena, waut doa veloaren wia. Daut sajcht doa, ekj woa daut nich gaunz derchläsen, oba daut es uk en Lukas Kapitel 15. Aus de Maun sien Schop funk, waut doa veloaren wia, dan sajcht et hia: Wan hee doamet no Hus kjeem met sien Schop, roopt hee siene Frind un Nobasch toop un säd to an: Freit junt met mie, wiels ekj hab mien veloarenet Schop jefungen. Un ekj saj junt, jrod soo woaren, dit es Jesus, ekj saj junt, jrod soo woaren sikj de Enjel em Himmel mea äwa een Sinda freien, dee omjekjieet es, sikj bekjieet haft, aus de äwaje 99 Jerajchte, dee nich omjekjieet brucken. Un krakjt soo met daut Jelt, waut doa veloaren es. Dise Fru, dee haft Jelt veloaren un dan finjt see daut un dan roopt see sikj äare Frind toop un dan sajcht Jesus wada, krakjt soo aus see sikj freien deit, soo doonen de Enjel sikj freien, soo doo ekj mie freien, wan Sinda no mie komen doonen. Un soo hee sajcht to de Farisäa basically daut, jie sellen junt uk freien. Jun Hoat es nich rajcht. Un soo, doa wia something waut doa veloaren wia, nu es daut jefungen. Happy sennen ooda froo sennen, daut es normal. Wan irjent waut, waut doa veloaren es, jefungen es, daut es waut daut saul sennen, daut es waut de Enjel doonen, daut es waut Gott deit. Un soo Jesus sajcht dise dree Jeschichten back to back, daut Schop, daut Jelt un dän Sän. Aules something waut doa veloaren es un es doa jefungen. Un ekj well de ieeschte twee Varschen wada läsen von Lukas 15 un sajcht hia: Dan brochten aule Taxkolakta un Sinda sikj noda no Jesus, om am to hieren. Oba de Schreftjelieede un Farisäa, dee jrumden, säden, ekj kaun daut Wuat nich gaunz läsen, doaräwa un säden: Dis Maun nemt de Sinda aun un at met an toop. Man, daut es oba een schlajchta Maun, nich? At met Sinda toop. Un soo, dit es eene Krankheit, nu well ekj daut aunbrinjen. Well ekj daut sea tus brinjen met soone Dinja, waut wie uk Trubbel haben. Ekj jleew, dit es eene Krankheit, daut es een Prädja, dee nand daut dän Older Brother Syndrome, soo opp Dietsch de elsta Brooda Krankheit, ooda waut ekj daut wudd sajen. Soo, dit es eene Krankheit, waut en ons Hoat uk es. Doa wia mol eene gaunz korte Jeschicht, doa wia een Maun en, ekj jleew, daut wia veleicht en Washington, un hee wia een Murderer. Hee haud mearere Menschen Läwen jenomen. Een Serial Killer. Un hee wia on death row, soo de Dach kjeem noda, waut see am wudden executing. Ekj weet nich, woo see daut deeden, met een elektrischen Stool ooda veleicht met eene Nodel or something, but sien Dach kjeem noda un doa wia een Prädja, dee, hee säd daut, daut hee un siene Dochta, dee hauden sea grootet Hoat äwa disen Maun. For some reason, Gott haud dän Maun opp äa Hoat oppjelajcht un see hauden sea, sea iernst fa am jebät, daut hee wudd toom Gloowen komen. Un haud mearere Menschen omjebrocht. Un sure enough, doa sent some Prädjasch, waut no am komen no de latste poa Doag un hee jeft sikj opp iernst no Gott. Un kjricht de Radunk. Un ekj weet daut ons Mind daut sajcht, no, soon Mensch, waut de mearere Menschen ombrinjen deit, daut jeit je doch nich. Un daut es krakjt waut en dee area, doa wieren en de newspapers un areas, wua de Christen, Kjoakjen, dee säden, no, daut jeft et nich. Dee Mensch, he does not deserve it. Dee es daut nich wieet, waut hee sikj noch kaun raden. Un daut es soone attitude, wie foaken haben en ons Hoat. Oba nich bloos met Sinda, waut toom Gloowen komen. Ekj jleew, daut es met irjent waut. Soo, ekj säd aum Aunfank, you know, wan du enne School wieescht, wan du een Student wieescht, un dan haft de Teacher veleicht somebody, waut see dolla jlikjen deit aus die, ooda veleicht best bie de Oabeit un du denkjst daut, okay, dit es eene Promotion, waut ekj kjrie, dan kjricht dien Frint dän äwa, ooda veleicht frieha, aus jie oppwaussen, dan docht jie, okay, jo, de Jung, dee jlikjt mie, oba jie hauden nu diene Sesta or something. But something else, waut, daut jeit noch mea deepa. Ekj jleew, wie haben, you know, ekj kjikj no miene Famielje, wie haben dree beautiful little girls un, you know what, wie haben uk dree Säns jehaut, waut nich met ons toop sent. Dee sent jestorwen. Un dan denkj ekj aun, man, komen doa mea Babys en de Welt nenn, Gott, wuarom läwen onse nich aula en dee Dinja äwa? Ooda veleicht best du soona, waut emma met Onjesuntheit, met Krankheiten to doonen haft. Un daut sent soo aule Menschen rom die, dee sent emma jesunt un kjennen met äa Läwen omgonen, soo aus see wellen. Un ekj feel hia emma sea krank un ekj hab kjeene Jesuntheit. Un, ooda veleicht financially met Jelt es daut met knaup un Noba dee bieet oba sien dreddet nieet Hus un denkjst soo, man, ekj hab, Gott, ekj hab oba soo sea fa die jeschauft. Ekj sie die emma tru jewast. Wuarom kjrieen dee aules? Un dee jlikjen die nich mea. Un daut sent Weltmenschen. Un soo, soone Krankheit hab wie en ons uk. Wie denkjen sea väl aun daut, Gott, dee es ons schuldich, wäajen wie am soo fein jedeent haben. Un wie soo jehuarsom sent, nu saul Gott ons uk, hee es ons schuldich. Wie denkjen soo, man, it's not fair. Un dan, wan wie nich oppaussen, dit kaun jealousy un bitterness en ons Hoat nenbrinjen. Doa wia een Schriewa, dee beobacht daut en dise Jeschicht, dee haft nich really een ending. Daut hieet bloos opp, Jesus sajcht daut, hey, de Sän, waut doa veloaren wia, dee es wada jefungen. Daut es waut de Jeschicht ending deed. Un soone Schriewa, waut doa sea Jeschichten studieren doonen, dee sajen daut, wan see dise Jeschicht läsen doonen, daut es, wan doa nich een ending es. Waut deit de elda Brooda von hia? Wäa es de elda Brooda? Well, daut sent de Farisäa, nich? Daut es, wäm Jesus doamet meent, dee äare attitude. Soo, waut deeden dee? Waut deeden de Farisäa met Jesus? See muaken am doot. Daut es, wan Jesus no de Pharisees kjikjen deed un sajcht, the ending, that's up to you. Waut jie hia met doonen, daut es waut en jun Hoat es, waut well jie doamet doonen? Un see brochten Jesus om. Daut es waut ons dit deit, wan wie soone jealousy un soone bitterness, daut woat nich een Enj haben met daut, daut well ons, un daut well dee rom ons miserable moaken un doot moaken. Daut sajcht hia en Hebräa 12, 15: Un seet doano, daut kjeena Gott siene Jnod vesiemen mucht. Lot kjeene bettre Werkja oppwaussen un Trubbel aunrechten, wuaderch aule, väle vereinicht woaren, ooda, ekj kaun daut nich krakjt läsen, daut Wuat, oba met dise Bettanis un dise Werkja, waut doa nenkjemt en ons, wan doa soone Bittanis es, daut deit de Menschen rom ons destroyen. Jo, doa wia mol noch eene korte Jeschicht hia. Een Maun, dee kjrieech een, daut es nich eene woare Jeschicht, oba bloos toom ons een bät denkjen moaken. Gott, dee kjeem no am un säd: "Okay, waut emma dien Wensch es, ekj woa die jäwen vondoag. Waut emma dien Wensch es." Okay, but here's the catch. Waut emma du kjrichst, woat dien oajchsta Fient, dien worst enemy, woat dobbelt daut kjrieen, waut du kjrichst. Ah, okay, man. Waut woa ekj mie nu wenschen? Wan ekj fa 1 Million Dolla wensch, dan kjrieech ekj 2 Millionen Dolla, mien oajchsta Fient hia. Wan ekj mie nu een Hus wenschen doo, dan kjrieech ekj dan tweemol soon grootet. Waut doo ekj? Ah, okay, dis Maun haft eene Idee. Ekj wensch, ekj wia blint en een Uag. Jo, sien Fient, dee haft dan siene beide Uagen, waut hee blint en siene beide Uagen es. Soo, daut es woo ons Hoat es, nich? Wie wellen dän Näakjsten daut nich jennen. Nä, ekj jleew, wie wudden veleicht krakjt soo, wan to ons wäa sajcht: "Okay, du kaust waut emma du west, kaust du haben. Oba dien Enemy hia, dee woat dobbelt kjrieen." Oh, man. Ekj wensch, ekj haud een twinje Been or something, wudd ekj veleicht han jesajcht. Un, okay, nu haft jana twee twinje Been. Oba wie wudden leewa ons waut selfst aundoonen, soo daut jana daut nich kjricht, aus dän Näakjsten waut mea jennen, aus waut ekj hab. Daut es woo Aufgonst schaufen deit. Soo, daut es nich bloos wäajen, daut wie nich sellen aufjenstich sennen, oba kjenn wie ons dan uk metfreiden, wan de Näakjsta waut kjricht? Un daut es sea perseenlich fa mie. Kaun ekj mie metfreiden, wan de Näakjsta mea kjricht? Krakjt nu, wan ekj mie soo feel, oh man, Gott, ekj hab die soo lang jedeent. Un, oba daut es interessaunt, waut de Voda, un ekj well met dit schluten, de Voda, dee sajcht to däm Sän: "Aules, waut ekj hab, es dient. Du hast mie, du hast aules, waut ekj haud, aules, waut ekj hab." Daut wudd aules dän elsten Sän sien uk. Hee wia noch emma met dän Voda toop jewast. Aules, waut hee haud, wia uk sient. Un soo, wan wie wadajebuaren sent, dan hab wie Gott. Un aules, waut Gott haft, daut hab wie. In a sense. Wie haben, waut emma Gott haft, daut hab wie. Soo, ooda miene Oabeit, waut saul ekj doamet doonen? Want du hast Gott. Ooda miene Jesuntheit, well, du hast Gott. Ooda miene Kjinja, du hast Gott. Wan wie wadajebuaren sent, dan hab wie Gott. Waut mea fält ons? Lot ons noch toop bäden. Gott, ekj dank die fa wäa du best. Ekj dank die fa dien Wuat. Ekj dank die fa ons de Radunk jäwen. Halp ons, ons doaraun to hoolen. Wie kjrieen dan von en dise jefaulne Welt, wan daut nich aula perfekt es, wan ons Läwen schwoa woaren deit un wan Dinja nich soo utfaulen, aus wie jleewen, dee sullen. Halp ons denkjen, daut wie haben die. Wie sent en dien Kingdom. Aules, waut dient es, es ons uk. Un halp ons nich soone Jealousy un Bitterness haben jäajen soone, waut veleicht mea haben aus wie. Gott mucht jieda een säajnen von hia en Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen, Johnny. Sea paussende Bootschoft fa mie. Wäajen ekj wia ieescht emma de veloarne Sän, oba nu Joaren wieda, nu mott ekj sea oppaussen, daut ekj nich de elsta Sän sie. Ekj jleew, mea mol aus ekj wudd jleichen to sajen, hab ekj de Enstalunk, waut de elsta Sän haud. Un soo, wan wie daut bloos aunnämen, daut wie dankboa sent fa waut Jesus jedonen haft fa ons, waut Gott jedonen haft, daut hee ons eene Chance jejäft haft, daut hee jeduldich es jewast met ons, daut hee noch emma jeduldich es met ons. Un daut wie daut nich vejäten doonen. jieda Odem, waut wie nämen doonen, waut wie vondoag jenomen haben, Gott es ons daut nich schuldich, de Odem, waut hee ons jäwen deit. Wie sent am soo väl schuldich un hee haft ons daut aula vejäft. Soo, daut saul ons een Dach jäwen toom froo sennen, nich? Un dan froo sennen fa de Näakjste, waut dan uk Jesus kjrieen deit, waut uk to Gloowen kjemt. Okay. Wie haben eene feine Wäakj ver ons. De Mumkjes, dee wellen Dinjsdach eene Women's Conference haben, wua see woaren Rädna haben un sent enjeloden to daut, motten bloos weeten loten ooda oppsennen doafäa. En ons Grupp benn, doa es de Link toom oppsennen, soo wan jie nich en de Tiger Town Grupp sent, dan Adrian, dee woat daut hia aun de Waunt aunschmieten, sitt mie soo. Dan kjenn jie june Phones rutkjrieen un dan dee scannen, met eene Kamera opmoaken, dan de Barcode scannen, wan jie dän Barcode seenen fa de Grupp. Jo, doa es daut. Soo, weet nich, see weeten, woo daut schaufen deit, oba wan jie Kamera opmoaken dan aun jun Phone, un de Kamera daut seenen deit, dan jeft daut een Link, kaust dan oppdrekjen, dan best en de Grupp benn. Soo, kjenn jie oppsennen fa daut, wan jie wellen. Jo, Jana, du henjst daut aul, daut es waut daut moakt. Okay, es doa ieescht noch waut, daut fält bekaunt to moaken? No. Hat eene goode Wäakj un seenen wie ons hia näakjste Wäakj.